шашын төгіліп жерге көмісті шашпау жарасып білген иықтан шашын төгіліп жерге көмісті шашпау жарасып білген Жүректі баурар, оятар сезім Тал бойын нәзік, қызғалдақ күлдек Дидарың нұрлы, шуақты күнде Тал бойын нәзік Жаңарып қайта, жаңғырып көне Ләзат алар, көрген жан сенен Көркіңнен сенің, айналдым еркем Қазақтың салтын, сақтаған көркем Көркіңнен сенің айналдым еркем Қазақтың салтын сақтаған көркем Қазақтың салтын сақтаған Қадырымды білетін қазақ қызға үйленем
сенбейді сендегісін тергейді тергеу шығыз алдында ақталғында келмейді мың жүректі сыздатып мың жүректі мұздатып ең соңында сыйлаймын бір жүрекке шын бақыт мың сұлудың қиялы телефонда ұялы әрі кетсе жүрекке төрт ағару сияды Кенен құдалардың құрметіне бір және де бір ән жазшы болсын. Бірақ та енді қазақ қашанда құдасын сыйлаған қазақпыз ғой. Мына құдаларға кішкене көңіл бөлейік. Кішкене билеткізіп, кішкене көңілдерін көтеріп. Кәнеге маэстрамыз бұл. Бәрі жақсы болсын құрметті ағайындар.
Және де сүйікті пайғамбарымыздың бір хадисінде алдыменен сәлем бер, сонан соң сөз баста деген құрметті ағайындар. Бұл қазақ тойды шалға шебер екен, еңселі елді көрсе мерен етем. Қазаққа той қуанышын үйіп береткен, жаратқан, ием неткен керемет екен. Әр әлемнің сәлемі басқа екен. Мысалы ағылшында Хайла Гудбай деумен өз достарын өзектен тебеді екен. Өйде. Аға, орыстарын здравствуй, привет пен ақ сәлемін береді екен. Өйде. Қазақтардың сәлемі мүлдем бөлек екен. Қалай екен? Қалың қалай деген сөзге өзің қалайсың деп жауап береді екен. Ал ассалам алейкум деген сөзі алданың нұры жалсын дегенің. Ендеше, ассалам алейкум, армысыздар, бәріңізде есен сау бармысыздар. Көңіл тойы, өмір тойы үйлену, үйлену бір мәңгі көктем күйлену, жаңа толдың қабырғасы қаланып, дүниеге тағдырып үйлену. Бүгінде міне, қыздарымыз ұзатылып, ұлдарымыз үйленіп, екі елдің арасын бағытып көпір орнап, дүркіреген той болып отыр. Той құтты болсын ағайын. Рахмет, көңіл күйі қалай, құрметті ағайындар. Шоқанның тойы, шаршап кеттіңіздер ғойындар. Ағайын туыстың басын болсын, той жасап атқан бүгінгі той елін аман болсын. Аман болсын, бәрекел, ендеше сондай. Той иесін ортаға шақырып, құрметтеп, қошеметтеп қой. Ортаға маған өреді әдемді, және төлегенді қошеметтеп ортаға шақырады. Сезім тұрсы ма бірдеме? Махаба, деген. Ой, бәрекет, қошеметті.
күйеу бала, мынау, анау қимайды ұзатқан жан қыз баласын. Қалайша ет жүрегін сыздамасын. Құдалар, алақанға салып бердік жылып ап жүректің бір парасын. Осы Я вам прочитал, смотрел, на постройка, на бахтвая, на гуни.
университеттің кел деген факультетінің бірінші курсына түсіп атсың, я. Қатты құтты болсын, я. Грантқа түсіп атыр екен өзің үшін. Анау жаңа чумылдап атқан, анау жаңа... Анау жерде тұрғандар енді, сол сенің енді классың сол енді. Анау жаңа құрылдар, сол ректор сол университетте. Осы сенің классың, осында Алиханмен мәңгі тұрасың. Келін болып кіресің, кемпір болып шығасың байлығы. Таба беріндер, таба беріндер, таба беріндер. Әйел үйдің терезесі білесіздер. Еркек соның ұстап тұрған керегесі. Кереге мен терезе мықты болса, кетпейді ғой деген дейді ғой, берекесі. Берекелеріңіз құтты болсын. Мақсат ағамыздың айтайын дегені, жақсы сөз жарымыз деп атсы ғой. Жылы сөзге сәбилеміз болып қалады, жылы сөзге қарттамыз болып қалады. Әр адамға бір жылы сөз тауымайды, жабықпасын, жарқылдасын жанар дейді. Ендіше Алланың қалауымен, бүгінгі ұзатылып атқан қызымызға, Алланың қалауымен үйленіп атқан Алихан Мадинаға, жұдырықтай жүрегімдегі алатаудай ақ тілегімді дарынасам, нұрыс дедір болмай ма, я? Ендіше тілейтінім сендерге, қора толы қой болсын, 10-15-тен жан болсын, күнде думан, күнде той, үйлерімде ән болсын, татулықтарың жарасқан, өмірлерің сән болсын, әрқашанда айдай жарқырап, жұлдыздай жалтырап, әппақ күндей жарық болып, асқар таудай алып болып, еліміздің ел өрісі, халқымыздың қалауысы, балалы шағалы, бақытты берекелі, жанұя болыңдар дейін келе. Өзіміздің уақытыңызды өзіміз ұстамайық. Бәрекелді. Бүгінгі сіздердің тойларыңызды жақсылап бастырамыз, бұл кісілерді дастарханға шақырамыз. Бәрекелді. Ендіше оң жақтағы бірінші, екінші, үшінші дастархан біздің құдалар, үлкен апаларым, алыстан келген астардан келген ақбала апа, өзіңіз құдалармен араласып отырасыздар ғой, иә. Нағашылар, мынау жаңа құдалар, бірінші, екінші дастархан. Мына сол жақтағы бірінші дастархан. Мына бірінші дастархан осы әулеттің үлкендері, туған туыстар, одан кейін біздің коллектив, әскери полиция бөлімі, одан кейін туған туыстар, одан класс достар, достар, барлықтарыңызға бірдей жайлы дастархан. Артық кемі жоқ. Ендеше бүгінгі тойды тамадауға қатырамыз, сіздерді қуанышқа шаттыққа батырамыз, би билетіп ақтандырамыз, қазір қошеметпен ақ дастарханға шақырамыз. Той құтты болсын, бәрекелді. Ақ батамызды берек, дәп тұстатып көрейік. Бастығанда байлық берсін.
дедіңіз сауық берсін, жарқызар жарындығысын, есігесі малығысын, екі бала өз тұрмысын алығыз. Yeah.
Кетер мақсат ұлақтарыңызда. Елдің елеулісі, халқының қалаулысы. Болайын деген баланың бетін қақпа, менің бұл дейді. Ендеше мұнау, жақсының жақсылығын ай, нұрын тасысын дейді. Бүгінде Кербұлақ ауданымыздың көк туын желбіретіп жүрген, Жетісу жұлдыздар фестивалінің бас жүлдегерін иемденген, республикалық ән байқаулардың жүлдегері, алдарыңызда Елдар Мақсатұлы. Өнер өрбешсін Елдар. Тойымыз құтты басын, той той қаласын, таусылмасын, ағытылсын ой көші, қонақтарым қысылмастан сөйлеші, ақ тілекті ағытып бір бастай, бүгінгі кеш қыззаты той кеші. Ендеше жақсы жарымыз, жақсы айтсаң, жақсы келеді тасыңа, бақыт қонақ басыңа дейін. Кез келген той болсын, кез келген қуаныш шаттық мереке. Ендеше сол ақ тілекті ең бірінші үлкен аталарымыздан, апаларымыздан бастаймыз. Ендеше осы жерде ең бірінші Мадинаның ата-апаларын ортаға шақырсақ. Базылбек ата, Жастай апа, Ақбала апа, Шәкен апа, Береке апа. Қошеметпенен ортаға шақырайық, ата-апаларды ата-апаларымызды. Анам Астанадан келіп отыр, Мадинаның өз апасы. Жақсы кез. Thank you.
Шенгелдің шенгелін жеген, қарашоқтың қарабидай жеген, сарызердің сарабидай жеген, қоғалдың картобын жеген, бұқырдың марковын жеген, шүмдің шөбін жеген, жоламаның жемін жеген. Мұна бүгінгі тойға арнайы ерекше рецептпен Алтай байланған үлкен ас кепті, ас пен бірге бас. Мұна қойда жем арман жоқ қойда. Арман жоқ қойда, еқа. Мынау мақсат аға, сіз айтып жүрдіңіз ғой мынау. Мынау адамдар ет жегенде тиіспеу керек деп. Бәрекелді, қазақтар айтады, орыстар айтады екен. Қазақ қазақтың кушает мясо, даже волки сүйсінеді. Сол сияқты құрметті ағайындар, сіздер ас дәм жеп отқан кезінде сіздерді сөз беріп қинамай ақ қояйық. Сіздердің құрметтеріңізге бір ән шашуымызды паш етейік. Астан дәмнен алып отырыңыздар, халықтарыңыз әнде ауыздарыңыз әнде осы құрметті ауылдарымызда. Енді бір мақсаты бар. Әнім сені. Yeah.
Қошымыз. Ой, бәрекелді. Бәрекелді рахмет. Міне халдарыңызға шағалам етіп, сіздердің құрметтеріңізге. Ал қадірлі қымбатты қонақтар, біз тойымызды ары қарай ақ тілектермен жалғаймыз. Енді жаңа осы жерде Малинаның ата-аналары ақ тілек айтса, енді осы жерде Айханның аталары мен апалары, нағашы апалары отыр. Құрметпенен, қошыметпен құдалар жақтың үлкендерін ортаға шақырайық. Ендеше шалқып тасып тұрайын, жырдан маржан құрайын. Қуаныштан, шаттықтан айырмасын Құдайым. Тос көтеру жағын ендігі құдалар жаққа бұрайын деп. Айтқұл ата, Нұрбала апа, Бақтыбала апа, Нестайда де, Шәкен апа, Халымбек аға, Жарқын ата, қошыметпен ортаға шақырайық қане бәрекелді. Yeah.
айтқан майдан мына көтерген шаңырақтар биік болсын, босағалары берілсін. Шаңырақтарың еш уақытта шайқалмасын. Алдында жайлы дастархан өте жақсы қажай. Қызыңызды аялап, өсіріп тәрбиелеп, біздің алақанымызға салып бергеніңізге көп-көп рахмет.
Дұрыс емес. Шынар маға. Жарты жарты дейді. Сөз жарты. Айтып айды. Бәрекет. Чекушка қабашы. Бәрекет. Ау. Чекурашка. Жақ чекурашка емес. Бәрекет құрметті ағайындар, біліп жүріңіздер. Чекушканың қазақшасы таштақ екен. Келесі кино, бұны Алихан жақсы көреді екен. Қой. Иә, Алихан өзі арманда жүр екен осылай болуды. Көрейік. Көрейік. Офицер мырзалар білу керек. Офицер мырзалар білу керек. Мен сіздерге айтайын. Ешкінің патрушкасы.
передача? Бәрекенді, дұрыс, оғадай мұнадя. Енді сізге сұрақ, кухняда орысша аталатын, ты әріпіне басталатын ұтысайық. Тарелка деп кім айтты? Дұрысыңыз. Ты әріпіне. Чорка емес, емес. Нағашылары Ғалия тәте, Бану тәте, е, дұрыс қой. Және балалары Айгүл, Гүлжан, Нұржан, Динара, Жұлдыз, Роза, Ержан, Шария дейді. Қошымыз мен ордағы жатырай. Қәрі бәрекенді? Нағашылары Ғалия тәте, Бану тәте, балалары Айгүл, Гүлжан, Нұржан, Динара, Жұлдыз, Роза, Ержан, Шария. Қәрі қошымыз мен ордағы? Алла, бәрекет. Құрметті құдағы дәрі езімден.
мехмандарыбыз дос Алихан менен Мадина Бактовендин семьяда кызың болсун деп баашан жакшы болсун бәрі жакшы болсун бәрекелде айткандарыңыз келсин тойларыңыз тойласын абадай сөйлөйсүздөр ма сөйлөйсүздөр бәрекелде апа мағұлетті тек бүгінгі тойларыңыз құтты болсын мына екі жас бақытты болсын Мадина барған жеріне балдай сіңіп тастай бар түнде келеді Мадинаға зор ден апаға зор денсаулық болсын немерелерің қызығына тоймай жүре берсін әрқашан да тойларыңыз тойға болсын Қыздар, пакет таратпаңыздаршы қазірше. Қыздар. Заманымыз тыныш болсын. Таратпаш па? Аман болсын. Бақытты болсын. Ай, бәрекелді айтқандарыңыз келсін. Құрметті нағашылар, қораларыңыз толған астық болсын. Сіздерден тараған тұқым осы Қазақстанымыздың түкпір-түкпірінде бастық болсын деген біледі. Не істейміз? Билейміз ба барып отыра қаламызда? Және осы жерде нағашылар отыр, нағашылар. Ендеше құрметпенен, қошеметпенен құдалардың құдалары Бүбіхан апа, Оразхан апа, Дәрябай құда, Дәрига құда мен. Және нағашылар Қайрат аға Сеге деді, Бауыржан аға Сәуле деді, толқын деп қошеметпен ортаға шақырайық. Құрметші, осы қыздарыңыздарды құрмызлардың жолы ұзақ болсын.
осына сары өзектің жақсы азаматтары болмасын, өрі өзін, өмірі шүрі болсын. Келесі жүр құда қалайсы, бес көмі келейді. Айт қарын өзгез, най, бәрі кенді башы беттеп қойғында. Қарат, қарат, қарат. Келіңіздер. Біз бесеу сүйінемізді бәкімізді. Қос күстіңге білейін. Қалып қанатты, өнгежді қонақтары. Қалып үстім саат екіден бері құралдың құралдың бәрі жөн жосымен қазақтың кездерді болып жатыр. Құда, құда беш, құда сұлдар ұзат көптен көп рахмет бүгінгі. Деді бүгін қалып бала кезінде мен алтын асықтай қыздарыңызды баққа, бала қанда ұстап бүгін бізге тақсып жатыстар. Ода ұмайыңыз, бір жүректеріңізді бір үшін беріп жатыстар. Енді құдайға тауға бізде кем демейміз, кем деді барлығын оғын біледі ғой, қызымыз дейміз. Бүгін мұны бұлардың да ат-енесі қуанып, ат-енесі бізде қуанып жатырмыз. Біз енді нағашы дейміз, нағашымыз біз. Әкесі де оламыз, шешесі де оламыз, үткеніміз, бажаларымыз. Нағашылар сөйлеп өткен. Бажасыз ғой, біз жаңағы Бақтыбайдың бажасы болып келді. Бәрекелді. Қомақтар астан басшысы осы Бақтыбай ағамның бажалары жазасын деп бір қошқа айтамыз. Бәрекелді. Баянды болсын Бақтыбайдың. Білмейді. Қыз бала барған жерінде бақыт деді емес, бақытты бар деп барады екен. Сол тілекпен мен Мадина сол сағат барған жерінде бақытты бар деп сенеміз. Мына түсте бір көрдіңіз. Анасын көріп қызын алды екен, анасын көріп ұлды алды екен. Тауға ризамыз, анаңызға да әжеңізден өте болды. Бақты болдыр, мен бір әжемді бақты болдыр. Бәңгі жасасын бұл кісілер. Бажалар сіздердің құрметтеріңізге болған айтшы жоқ.